les deux cimes. Au grand mont, la nature a fait des lots d'hiver, ainsi qu'aux grandes âmes. De glaciers éternels, ceux-là furent couverts, ceux-ci remplis de flammes, toujours dans leur cratère, où lave, où passion, gronde des voix latentes. Puis le volcan s'éclaire, à chaque éruption, des gerbes éclatantes. Jamais phare des cieux n'a lui d'un feu pareil. Quand vient la nuit, il semble qu'un astre, ardent rival des splendeurs du soleil, surgit du mont qui tremble. De ses jets flamboyants, il embrase les airs, rougit les eaux voisines. Son front fait envier sa couronne d'éclairs aux jalouses collines. Vers les flots qu'il embrase, en voyant ondoyer ce torrent d'étincelles, on dirait que ce fait est le vivant foyer des clartés éternelles. Mais l'ombre va bientôt couvrir du mont géant la lave refroidie. L'astre éphémère issu du cratère béant n'était qu'un incendie. Rien n'éclora de lui. Nul rayon créateur n'en peut sur nous descendre. Il ne pleut sur nos champs de ce soleil menteur qu'une infertile cendre. Toi donc, que ces hauteurs ont souvent ébloui, gravis un jour leur cime, tu trouveras, au lieu de l'astre évanoui, la nuit froide et l'abîme. Le sein de la montagne, en proie à ses ardeurs, se ronge et se consume. Il exhale à ses pieds les impures odeurs du soufre et du bitume. Telle est la passion, brillant foyer d'abord, chaleur, clarté sans ombre, puis sa lave se change, au cœur dont elle sort, en cailloux durs et sombres. Mais si vient quelque enfant par l'éclair abusé, il tombe au noir cratère, en respirant du mont que la flamme a creusé, un souffle délétère. Préfère donc, mon âme, à cette cime en feu, dont l'éclair n'est qu'un piège, le sommet froid et pur, paré, sous un ciel bleu, d'un long voile de neige. Son rempart de glacier t'épouvantait d'abord, sa froideur te repousse, mais ses pieds sont fleuris, mais un flot clair en sort et coule dans la mousse. Sitôt que le soleil, de ses lèvres d'amant, portant la vie en elle, rougit sous ses baisers presse doucement les neiges éternelles. Ce monde n'a pas de feu, mais pas de gouffre obscur, pas de cendres éteintes, mais les rayons du ciel embrasent son front pur de leur plus vive teinte. Il emprunte d'en haut tout l'éclat dont il luit. Sa blancheur se colore de l'or ardent du soir, du bleu pur de la nuit, des roses de l'aurore. Ses pieds sont revêtus du frais émail des prés, et ses flancs, pour ceinture, ont la chaste forêt où le chêne sacré grandir sans culture. Où le neigeux ravin, tout en fleurs au printemps, nous offre un lit suave.
Mais le mont plein d'éclairs se hérisse, en tout temps, de scories, de lave. Or, quand tout flot tarit, éternel réservoir, source où l'été s'abreuve, de ces grottes d'azur le glacier fait pleuvoir, l'eau mère du grand fleuve. Telle est la froide cime, une vive lueur, sur sa neige étincelle, et la fertilité coule avec sa sueur, dès que son front ruisselle. Oh mon cœur, pour qu'en toi le sommeil nourricier garde sa sève austère, sois donc ainsi, pareil aux neiges du glacier, plus qu'au feu du cratère.